Il-Prim Minstru Joseph Muscat qal li l-valur tal-ugwaljanza mhux wieħed relattiv u ma nistgħux inkunu favur tip ta' ugwaljanza u fl-istess waqt niddubitaw jew inkunu kontra oħrajn. Dr. Muscat qal dan waqt il-ftuħ tal-laqgħa tal-kapijiet tal-gvernijiet imsieħba fil-Commonwealth, magħruf bħala CHOGM, li bdiet biċ-ċerimonja tal-ftuħ f'Buckingham Palace f'Londra. Waqt li Malta temmet perjodu ta' 2 snin u nofs li matulhom kienet chair in office tal-Commonwealth, il-Prim Ministru ffoka d-diskors tiegħu fuq it-tema ċentrali tal-ugwaljanza. I will not list the achievements and the works in progress. Instead, I would rather conclude our term by touching upon a central theme we addressed during our meeting in Valletta, that of equality. Il-Prim Ministru saħaq li flimkien il-pajjiżi tal-Commonwealth iġġieldu bi kburija l-ugwaljanza fost trazzezz differenti u fi żmien meta l-ugwaljanza ma tistax tittieħed kif ġipu laħaq. That is a feather in our cap. But we have to remind ourselves that equality is not a relative value. We cannot be in favor of one type of equality and ambivalent or against another. Dr. Muscat saħaq li huwa għalhekk li Malta temmen bisħieħ li t-tema tal-ugwaljanza fil-qasam tal-ġeneru u drittijiet indaqsa għal persuni LGBTIQ għandhom jibqgħu fuq net tal-aġenda tal-Commonwealth. F'diskors ta' merħba li 52 kap ta' stati jew rappreżentanti tal-pajjiżi fil-Commonwealth, il-Prim Ministru tal-Ingilterra Theresa May irringrazzjat direttament lill-Prim Ministru Joseph Muscat għax-xogħol inkredibbli li wettaq matul dawn l-aħħar 2 snin u nofs kemm dam chair in office tal-Commonwealth. I want to begin by expressing my gratitude to Prime Minister Muscat and his team. Thank you for your incredible hard work. You represent a Commonwealth truth that the size of a country does not limit its ambition and impact. Iċ-ċerimonja tal-ftuħ kienet indirizzata wkoll mis-Segretarju Ġenerali tal-Commonwealth u mir-Reġina Elizabeth II li esprimiet ix-xewqa tagħha li bina l-Prinċep Charles ikompli x-xogħol tagħha bħala mexxej tal-Commonwealth, deċiżjoni li mistennija tittieħed il-ġimgħa li ġej.